Ini udah jam 5:45 dan pekerjaan merestorasi mesin ini kita awali dari jam 9 malam sampai jam 5 pagi. Restorasi ini bisa bikin scale up lagi penjualannya. Perjuangan kita udah 8 jam guys. Kita nggak tidur, beberapa kru kita nih nggak tidur selama 8 jam. Video ini dipersembahkan oleh Manual Vortex, takaran optimal, omset maksimal. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up everyone? Welcome back to Manual Vortex YouTube channel. Di sini teman-teman lihat ada mesin yang build up. Ini mesin build up langsung kita impor dari negeri Tiongkok, Cina guys. Jadi ini mesin memang untuk satu produk tadinya. Dia ada dua nozzle tapi untuk satu produk, dan sekarang kita restorasi supaya jadi dua produk. Gimana caranya? Pokoknya teman-teman nanti akan menyaksikannya sendiri bagaimana nanti mesin ini kita bongkar, kita ganti untuk menjadi dua produk. Yang penting sekarang teman-teman jangan lupa subscribe saja. Dan saya mengucapkan terima kasih juga buat teman-teman yang sudah subscribe channel YouTube-nya Manual Vortex, dan mudah-mudahan teman-teman untuk cita-citanya memiliki mesin pom ini mudah-mudahan cepat diijabah atau cepat terkabul. Masih ada. Banyak banget. Tapi kalau di Manual Vortex itu lebih ke custom sih Pak. Yang penting itu aja mungkin ya. Jadi nanti teman-teman pasti bakalan ngeliatin ini apa mesinnya kita robah. Pokoknya enjoy aja dulu di channelnya Manual Vortex, oke? Oke guys, dan sekarang kita lihat di belakang saya ini mesinnya udah terpasang, pompa kita udah dipasangin semua, jadi dia udah bisa dua produk. Dan sekarang ini kita acak-acak bagian elektroniknya. Ini bagian pusat kontrolnya itu di sini guys. Bagaimana kondisinya? Coba dideketin lagi. Ini sangat jelimet, jerawat. Banyak seperti itu guys. Jadi masih bagusan yang Manual Vortex lah instalasinya ini, jadi nggak terlalu banyak kabel kayak gini. Apa? Ini sih ya oke lah. Oke guys, jadi teman-teman nanti kita akan lihat sampai hasilnya, sampai finish lah ini seperti itu. Gimana ini bisa bekerja nanti, apakah benar-benar bekerja dengan restorasi yang sudah kita lakukan. Karena ini memang buat Pertalite, ini yang buat pertama. Jadi modelnya seperti itu gitu. Jadi sekarang ini teman-teman kita mau pasangin dulu kontaktor ya. Ini sih merek yang kita pakai biasanya kayak gini, kontaktornya yang standar-standar biasa dipakai juga oleh kebanyakan di SPBU juga pakainya yang gitu. So teman-teman, kali ini untuk restorasinya lumayan menyenangkan. Kan tadi kita udah disuguhi makan dulu, jadi agak menyenangkan seperti itu. Jadi saya ucapkan terima kasih aja dulu buat Bu Haji Esi ini yang sudah mempercayai kita juga untuk merestorasi mesinnya. Kenapa beliau memilih kami? Ya mungkin ini adalah value proposition. Ya mungkin karena ada pengalaman, ada jam terbang juga dari Manual Vortex yang memang sudah paham dengan mesin-mesin yang kayak gini. Itu dia. That's point. Alright. So teman-teman jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Nyalakan juga tombol notifikasinya atau tombol loncengnya supaya teman-teman dapat informasi terupdate dari Manual Vortex YouTube channel. Itu dia guys. Paling segitu aja dulu untuk season ini. Nanti kita saksikan sampai terakhirnya seperti apa. Oke, enjoy. It's even harder to comprehend. Besok kerja ya, ngantor ya. Fingerprint, aduh.
Guys, sekarang kita coba hasil dari restorasi mesin Hongyang yang sudah kita selesaikan semalam. Akhirnya ini yang mana? Ini yang gear pump ya. Oke, ini yang gear pump teman-teman. Ini sih udah pas karena tadi kita udah selesaikan settingannya. Settingannya udah selesai, segala sesuatunya udah selesai. Dan kita akan buka sih sebetulnya buat ngeyakinin aja, buat testimoni, ngeyakinin teman-teman semua yang lagi menyaksikan video ini bagaimana sebetulnya Manual Vortex menyelesaikan restorasi mesin ini. Ini sih nggak berhenti ngerokok guys gitu. Dan sekarang kita akan lihat mesinnya gimana, jadinya seperti apa maksudnya gitu loh. Nah ini teman-teman tampilan mesin yang sudah semalam kita restorasi. Dan ini rakitan ala-ala kita lah pokoknya. Speednya soft banget. Guys, sekarang kita baru menyelesaikan mesin semalam yang sudah kita restorasi. Ini udah jam 5:45 dan pekerjaan merestorasi mesin ini kita awali dari jam 9 malam sampai jam 5 pagi. Bayangin berapa jam gitu. Ada 8 jam. Ini proses pengerjaan ini tuh 8 jam. Bayangin sama teman-teman bagaimana cara kita bekerja dan memuaskan pelanggan kita semua yang ada di lapangan. Itu sebetulnya servis. Sebagian dari servis konsumen, tapi ya kami merasa bahwa ketika konsumen kami bahagia, senang dengan produk atau pelayanan yang kami berikan, maka di situ adalah satu kepuasan buat kami Manual Vortex. Intinya seperti itu. Dan sekarang kita akan cek langsung mesinnya seperti apa. Teman-teman bisa lebih dekat lagi. Sini coba kameramen bawa dulu. Ini mesinnya semacam ini. Coba lu lihat ke bawah instalasinya. Nah gitu. Sekarang kita akan cek juga takarannya, hasil dari restorasi. Ini yang yang pompa sentrifugal kita coba ya. Lebih dekat ya, tambahan. Coba lebih dekat lagi. Pompa eksternal kan. Teman-teman cek, kita sih semalam udah setting, semuanya udah pas kayaknya. Ya, udah pas banget teman-teman. Jadi gitu teman-teman. Lu terlalu tinggi soalnya gue takut lihat. Gitu guys, jadi mesin takaran segala sesuatunya udah kita selesaikan dengan baik. Dan mudah-mudahan ini bisa, restorasi ini bisa bikin scale up lagi penjualannya. Jadi mudah-mudahan omsetnya naik lagi nanti per satu harinya. Gitu guys, kami sih berharapnya lebih ke situ. Karena kita udah susah payah, capek-capek segala macam bikin pompa eksternal ini kita restorasi lagi. Tapi kalau misalkan omsetnya nggak ngangkat-ngangkat, itu sih bukan satu keberhasilan. Sebetulnya poinnya adalah ketika kami restorasi mesin ini jadi 2 nozzle atau 2 produk, udah gitu penjualannya naik, omsetnya naik lagi per harinya, dan nah disitulah letak poin keberhasilan kami. Intinya seperti itu guys. So teman-teman jangan lupa subscribe saja, karena perjuangan kita udah 8 jam guys. Kita nggak tidur, beberapa kru kita nih nggak tidur selama 8 jam. Tapi happy. Sebetulnya happy banget, sumpah ini happy banget. Ini hari Senin guys. Kita dari malam Minggu tadi kita ngerjain mesin ini dan sekarang udah Senin. Waktunya jam kerja, ownernya sendiri harus ke kantor. Jam sekarang masih total banget, masih di lapangan, jam segini masih di lapangan. Kita harus pulang lagi ke Ciamis. Ya overall ini sangat menyenangkan karena kami sudah membuat konsumen kami bahagia. Seperti itu guys intinya. Paling itu aja mungkin ya. Apa? Udah tadi kan udah dicek, yang satu lagi tadi kita udah cek, kedua-duanya kita udah cek. Dan ini pompa eksternal bisa berjalan dengan baik sebetulnya. Bisa bekerja dengan baik. Intinya seperti itu guys. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Nyalakan juga tombol notifikasinya atau tombol loncengnya supaya teman-teman dapat informasi ter-up-to-date dari kami Manual Vortex YouTube channel. Itu dia guys. Oke guys, and I'm Acep Ridwan. Kami Manual Vortex, takaran optimal, omsetnya maksimal. See you next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and peace out man.